Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ asăp đŭng blŭ mă ruă ruê. Ƀuôn sang anih ataih, ƀuôn kơpui, mă anih čar Thái Lan, ruă ruê, dah yua tar ƀar anih tơƀă plơi. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, rơkâo kơ pap abih bang met wa, ană mơnuih plơi pla, met wa khul dun plơi pla ta dŏ tơlơi kơnăp tap. Laih dŏ tơlơi rơngai, laih dŏ hăng tơlơi dŏ kơdŏp. Yua anŭn mơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi mơi dŏ anih ataih mơ̆ng ta kơt ôh, kơ tơlơi ču lum. Laih dơ̆ng hăng tơlơi sem lăng ană tring ƀuôn sang ta ră anai dŏ tơlơi kơnăp. Samơ̆ mơi kiăng mơtă hăng tơlơi yet lê kơ tơlơi đaŏ. Yua dah met wa ană tring ƀuôn sang ră anai biă mă lu biă mă yơh, ta yua hăng tơlơi đaŏ ta huĭ biă mă yơh. Tơlơi đaŏ huĭ kơ soh. Huĭ soh tơlơi phiăn, huĭ soh pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê hăng tơlơi ta thâo pơhmutu. Kâo kiăng tlaih čun biă brơi kơ rĭm čô kơ ană tring met wa plơi pla brơi tơƀuh kơ tơlơi anai. Kâo pô kăn thâo lăm mơ̆, yua kơ tơlơi kâo kăn thâo, yua dah kâo hmâo mông tui duah tui sem ôh, ră anai kâo tlaih čun brơi biă mơnit mông kơ ană ƀuôn sang tui kâo ƀuh, tui tơpul mơi thâo, ruă ruê kơ ană tring ta. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free anai lĕ, mrô sa kiăng pơkơjăp kơ ană ƀuôn sang. Mrô dua kiăng rơngai kơ ană čư̆ čan ta pô. Ta mĭn lĕ hmâo tơlơi đaŏ ta mơak yơh. Ta mĭn lĕ hmâo sang anŏ ta mơak yơh kâo. Lu ta dŏ kơƀah met wa. Anŭn ră anai Ơi Adai brơi kâo lĕ rĭm čô ƀing ta ih hăng ta thâo. Jing prăk klang. Anŭn ñu pơhmutu sa čô Ơi Adai pơhiăp Ơi Adai hmâo ră truyền thuyết arăng ruă ruê pơhmutu dua čô ayŏng adơi. Ƀôdah dua čô hlŭn ñu. Arăng brơi tơ ñu khua, ñu brơi nai, ñu brơi khua, ñu brơi ñu hiư̆m pă, brơi tơ ñu dua prăk đơnê. Anŭn ñu dua prăk đơnê anŭn lĕ ha čô anŭn lĕ hiư̆m pă huĭ. Ƀu hmâo tla klĕ. Dua rơhĭ gơ̆. Ƀu ha čô anŭn hiư̆m pă, ha čô anŭn lĕ thâo pui ƀơ̆ng. Blơi mơnơ̆ng mơnuă anai, ƀơi pơdih, blơi pơdih. Pô anŭn khua ñu bơni. Pô dua rơhĭ prăk ƀơi lŏn hiư̆m pă. Tơlơi anŭn pơhmutu, yua dah pơhiăp Ơi Adai mơsĕ đaŏ dua gah mơta. Ruă ruê gah hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi lŏn ala, djơ̆ mơ̆ ruă ruê ƀăng kơñăm pơhiăp Ơi Adai, ăt djơ̆ mơ̆. Yua anŭn mrô sa ta khŏm hmâo Yuan pia đức tin hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn abih bang mơnuih ta ră anai ƀu kiăng ngă ôh. Ƀu kiăng nao ôh, ta hmâo laih tơlơi đaŏ. Yua anŭn yơh tĕ. Anŭn tơlơi anai kơmơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi Yuan. Hră kơt ta ƀuh mơ̆, lu hră Mathiơ hmâo mơ̆. Tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng Hêbrơ hmâo mơ̆. Laih dơ̆ng Yôhan hmâo mơ̆. Laih dơ̆ng Yakơ hmâo mơ̆. Djŏp pơhiăp. Samơ̆ djŏp pơhiăp anai lĕ ta ƀu mă ôh kơ tơlơi čang rơmang. Ta mă kơ tơlơi blao. Ta mă hăng tơlơi đing. Tơlơi anŭn yơh. Drơi ta thâo klă. Đa đaŏ mơ̆ng anai tăm tơ tha drơi lui djai lui. Ƀu thâo krăn pơhiăp Ơi Adai. Ƀu khĭn pơblang ôh pơhiăp Ơi Adai. Dah pơblang tơpă tui pơhiăp Ơi Adai lĕ huĭ kơ soh. Pơblang djơ̆ tui pơhiăp Ơi Adai huĭ arăng hil. Anŭn met wa. Kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai. Tơdah ruê ƀu djơ̆, djơ̆ ruê tơpă anai rơkiao tui pơhiăp Ơi Adai tăm huĭ arăng đuaĭ. Huĭ hmâo prăk pơyơr rơjuh. Ƀu khĭn lĕ ôh. Lĕ pơdăp pơdăp lĕ, pơgao pơgao hĭ đôč pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn anai, ta hơdip ƀơi lŏn anai. Kâo ruai tlaih čun mă ƀiă đôč brơi ta thâo met wa ană tring ƀuôn sang. Ih lăng Khua Yêsu trŭn đưm đă hlâo trŭn ƀơi lŏn ala kơt ñu ngă. Ƀing rơwen rô, ƀing rơwen rô, ƀing thâo tơgŭ, thâo rơbat, ƀing bum lă, bum mơta thâo ƀuh. Ƀing gông rŏng tơpă. Ƀing djai lui hơdip lĕ. Yua hơget ñu pơhmutu. Djơ̆ mơ̆ Khua Yêsu, Ñu nao djăp sang ñu hĭ tơña ih ruă kă mơ̆. Ƀôdah ih kiăng tlaih mơ̆ tơkai tơngan ih. Ƀôdah ih kiăng đah mơ̆ mơta ih. Hmâo mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip abih bang bruă Ơi Adai kiăng ta mă bruă. Mĕt wa. Ơi Adai ƀu kiăng ta dŏ pĭt ôh. Yua anŭn Ơi Adai hơdră Ơi Adai ñu hmâo laih. Đơđa lĕ Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang. Ơi, anŭn đa, Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang. Djơ̆, Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang, samơ̆ mrô sa ih khŏm nao hlâo. Anŭn kâo pơhmutu sa čô bum lă ƀơi lăn. Bum ta Jrai lĕ, gah đe lĕ bum lă. Ñu hmư̆ Khua Yêsu, ta hmư̆ arăng lĕ Khua Yêsu hmâo tơlơi pơtlaih. Hmư̆ Khua Yêsu, ană Dawid hmâo tơlơi mơyang. Ană Ơi Adai ñu. Hiư̆m pă? Ơ Yêsu, ơ Yêsu, ană yua Dawid lŏn. Ană Dawid. Ih djru brơi kâo đa. Ta pơmĭn lĕ dah ta pơmĭn tơlơi čun ƀơi jơlan lĕ. Ta ƀuh hiư̆m pă. Ta lĕ anŭn ai ñu Khua Yêsu thâo ñu, ƀu djơ̆ Khua Yêsu thâo ñu. Khua Yêsu rơbat anŭn ƀơi anăp đôč. Ƀu djơ̆ Khua Yêsu ƀu thâo, Khua Yêsu thâo mơtam yơh. Pô bum lă anai, pô win rô anai lu. Samơ̆ pô bum lă tơdah ñu dŏ hĭ anih, ñu lĕ Khua Yêsu thâo mơ̆ kâo anai kâo dŏ hĭ anih anai ñu, ñu tlaih mơ̆ mơta ñu, ñu ƀuh mơ̆. Anŭn mĕt wa. Tui hăng ta lĕ Ơi Adai thâo yơh ta, tơlơi tơnap tap. Mi ƀuh lĕ ta, lŏn ala arăng tơjuă. Tơdah ih ƀu ur. Tơdah ih ƀu rơkâo. Tơdah ih ƀu ngă. Ih tlaih mơ̆. Anŭn bruă kơ sar. Ƀu bruă kơ Ơi Adai. Pô bum lă anŭn kâo hmutu. Pô bum ta. Tơdah ñu hmâo iâu. Ơ Yêsu, ơ Yêsu. Ană Dawid. Ih djru brơi kâo đa. Anai Yêsu thâo, Yêsu tlaih mơ̆ tơdah ñu hmâo iâu, ƀu tlaih ôh. Ñu iâu. Ñu kwưh Khua Yêsu. Hiư̆m pă, ñu nao ƀơi anăp Khua Yêsu, hiư̆m pă ñu lĕ, hiư̆m pă Khua Yêsu lĕ kơ lĕ ñu, hơget ih kiăng kâo ngă brơi kơ ih. Hiư̆m pă ñu lĕ kâo kiăng đah mơta. Ih ƀuh yơh. Khua Yêsu tưh pơtơngan ñu ƀơi dua gah mơta ñu rơđah, ñu ôh đah yơh, ñu hŏk mơak. Mơ̆ng ñu hŏk ñu đah yơh hiư̆m pă ñu lĕ, Khua Yêsu lĕ kơ ñu. Tơlơi đaŏ ih pơtlaih ih. Ih ƀuh. Ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ tơlơi đaŏ kâo pơtlaih ih, mơ̆ ñu tơlơi đaŏ ih pơtlaih ih. Đức tin ih chữa lành ih. Yua anŭn mơi kiăng brơi ta thâo, ih lăng hlơi hmâo mông lăng glaĭ kơ hră Hêbrơ. Črăn 11, jơlan 1. Anai ñu lĕ anai, chúng ta biết rằng đức tin là sự biết chắc vững vàng của những điều mình được trông mong, là bằng cớ của những điều mình chẳng xem thấy. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta. Samơ̆ ta thâo kơnang sĭt. Tơlơi anŭn ta či hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn bruă kơ hăt tơlơi mơyang, wơ̆t kơ Ơi Adai, wơ̆t kơ asar kơ kaĭ mơ̆n. Yua anŭn yơh ta lăng dơ̆ng ta ƀuh, ƀiă jơlan kơ yŭ dơ̆ng ñu pơhmutu kơ ñu iâu. Đức tin không đến từ đâu. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng pă pă. Jing kơ ta pô. Lŏn čar ta ră anai kar kaĭ mơ̆n, ƀu djơ̆ dưi yua kơ Mi, ƀu djơ̆ dưi yua kơ Prăng. Tơlơi dưi yua kơ ană ƀôn sang ta pô, kơ ta pô. Ră anai kâo ƀuh lu mơta met wa ană tring ƀôn sang ta mơgao abih bang hăng tơlơi pơhiăp. Tuh kơ tơlơi đaŏ. Tuh kơ Ơi Adai. Anŏ ñu gŭt ngă tuh kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai mơak. Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ hlŭn ôh met wa ană tring. Ơi Adai pô mơyang abih bang mơyang pơtao abih bang pơtao. Ñu hrih jing lŏn ala wơ̆t kơ ană mơnuih pơ lŏn anai. Ih ngă kơ ih. Čô lĕ ƀuh kâo, kâo jao Ơi Adai lah. Bruă Ơi Adai thâo yơh. Dah arăng ngă sat kơ ñu ta ƀu kiăng lĕ ôh jao kơ Ơi Adai. Ih ka mơ̆n hiăp ôh tăm ñu kơ jao Ơi Adai mơ̆n. Arăng pơdjai sang anŏ jao Ơi Adai mơ̆n. Arăng mă lŏn ala jao Ơi Adai mơ̆n. Kơ jao Ơi Adai. Pơ tơdah tơlơi anŭn kơ ta kiăng ngă sang. Ơi Adai thâo lĕ ta hmâo sang, Ơi Adai kơnăl pơ sang. Anŭn yơh. Ơi Adai thâo lĕ ta, lŏn ala kơ arăng mă, Ơi Adai brơi tơlơi rơngai, ta hmâo lŏn ala. Yua kơ ta đuaĭ čar Mi, yua kơ ta đuaĭ Thái Lan, yua kơ ta đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Yua kiăng mă, kiăng pơdjai, ƀơi ta lĕ, mơ̆ng ta lĕ ta thâo lĕ, jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai pơgang ta dŏ plơi pla ta dih yơh. Mơ̆ng kơ ta kiăng đuaĭ čar arăng. Anai yơh, tơlơi đaŏ mơgao mĕt wa. Ƀing yang sat plư, ƀing kơnuk kơna Yuan čŭt prăk tơ ñu yơh. Abih bang tŏh kơ Ơi Adai. Chính thức ƀing ñu mŭt jing asâo Yuan. Tui ta ƀuh abih bang bruă ñu lĕ tơlơi đaŏ hmâo tơbiă mơ̆ng păk ôh. Tơlơi pơtlaih, đức tin. Tơlơi dưi, ƀu djơ̆ yua dưi mơ̆ng dih. Khua Yêsu yơh, ană Ơi Adai, Khua Yêsu Krist, ană Ơi Adai. Ăt kơ lĕ mơ̆ pô bum ta, tơlơi đaŏ ih, pơtlaih ih. Ih ƀuh yơh. Ta thâo ƀuh kơ tơlơi. Kơñăm nao kơ Ơi Adai gơ̆. Laih dơ̆ng, hră Mathiơ ñu hmâo lĕ dơ̆ng mơ̆, hiư̆m pă, hlơi khŏk či hmâo rơkâo či ƀuh. Či ƀuh. Tơdah ta lĕ kâo đaŏ Ơi Adai gơ̆ kiăng khŏk, Ơi Adai thâo ih kâo. Gơ̆ kiăng ñu kiăng ta pơhmutu kơ hlơi rơkâo kiăng rơkâo. Ta dŏ mơ̆ anih. Ơi Adai ñu lĕ laih ƀu djơ̆ ôh Ơi Adai, Ơi Adai tlaih. Hlơi ngă tui, hiư̆m pă ngă tui. Hlơi hiư̆m pă iâu lĕ. Wơ̆t ih iâu, wơ̆t ih ngă. Ơi Adai či brơi. Tơlơi anŭn ană tring ƀuôn sang ah, tơlơi kơmơi tlaih čun kơ ayŏng adơi ƀuôn sang mĕt wa. Ană mơ̆n, brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi anai, hăng tơlơi đaŏ. Bruă mă. Mă ai ñu tơlơi đaŏ lu mơnuih thâo, ƀu hmâo ƀiă ôh. Yua dah tơlơi đaŏ kơ ƀuh đĭ piar ƀă anih, đaŏ lŏn tăp ngư. Rê kring gah plơi kring mơi hŏ, kring arăng kơ ƀu thâo ôh, kring rê Čareo. Krông Pa, Ayun Pa. Mă thŭn 2001, đaŏ lu pơmă yơh. Kring Dak Lak, Kon Tum, Dak Nông, Lâm Đồng kơ ƀu thâo ôh. Tơ kơ thâo kring mơi mă thŭn 2001 đĭ lu tơlơi đaŏ. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai, abih bang bruă. Tui kâo pô kâo ƀu thâo mơ̆ng blŭ kơ đaŏ Ơi Adai ôh, kâo nao kơdơ̆ng kơ bruă lŏn kiăng tŭ ư kơ lŏn čar. Tơ kâo đaŏ, tơ kâo nao mă bruă, kâo nao mŭt kơdơ̆ng hăng phung roh kâo thâo krăn tơlơi đaŏ, kâo đaŏ Ơi Adai. Mơnuih arăng đa ƀing ayŏng adơi ta kơ đaŏ hlâo lĕ kơ dih. Kơ thâo yơh. Tui kâo pô kâo phrâo đaŏ đôč. Năm 99 kâo đaŏ kâo. Kâo mŭt kâo thâo krăn Ơi Adai. Yua anŭn lŏm ta ană tring mĕt wa, ta ƀuh ră anai. Hơnai cộng sản ñu prai pih pih bang bruă ih ƀuh. Ñu lĕ ƀu ta ƀu dưi ƀing hlơi pô ngă mục sư. Tha čơng yang, lĕ lŏm ta djă bruă Ơi Adai. Ƀu dưi ngă bruă chính trị. Anŭn yơh kâo kiăng tlaih čun kơ tơlơi anai, ƀu dưi ngă bruă chính trị ôh. Anŭn yơh ñu lĕ pơhmutu. Sa čô pô ƀu dưi mă bruă dua čô khua ôh. Yua kơ ñu lĕ, ih mă bruă lŏn ala, ih bruă lŏn ala, ih mă bruă Ơi Adai, lĕ mă bruă lŏn Ơi Adai. Anŭn găl, ih ƀu dưi mă bruă dua čô khua. Ƀu, ih ƀu dưi ngă bruă chính trị ôh, hiư̆m pă chính trị, dŏng pia chính trị. Boh pơhiăp Ơi Adai tăm yơh kơ tơlơi chính trị, brơi thâo. Anŭn kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi ñu iâu đức tin anai. Các ví dụ về đức tin. Hêbrơ chương 11 được gọi là về chương đức tin, bởi vì trong chương này những hành động vĩ đại của đức tin được mô tả. Bởi đức tin, Abel đã dâng một của lễ tốt đẹp lòng Đức Chúa Trời. Ăt mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆ ih tui ngă pơyơr pơhiăp Ơi Adai, hăng pơyơr tơm pơnăp Ơi Adai, Abel Ơi Adai tŭ jum. Anăm pơmĭn lĕ kâo đaŏ, anăm pơmĭn lĕ, yua kơ ta pơmĭn lăng pih pang bruă dua ayŏng adơi ñu đôč. Yua kơ Ơi Adai tŭ jum adơi ñu. Ayŏng Ơi Adai ƀu tŭ jum. Ayŏng ñu ngă boh troh ayŏng. Ta pơmĭn lĕ bruă lŏn ala sel đôč anai yơh. Dua ayŏng adơi ñu mơak. Ƀu hmâo bruă kơ ôh. ha čô rông triu, ha čô pla boh troh. Ayŏng ñu pơyơr boh kiă troh, añăm dram gơnam, gơ̆t ñu pla ƀơi lŏn ala ñu pơyơr Ơi Adai. Samơ̆ adơi ñu rông triu, lĕ mă triu pơyơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ dua čô anŭn tơdah ta mĭn lĕ klă tăm Ơi Adai, mă hĭ dua ayŏng adơi ñu hmâo bruă hơget ôh. Anŭn yơh. Yua hơget Ơi Adai mă anŭn tŭ jum dram gơnam adơi ñu anŭn. Dram gơnam hmâo drah. Anŭn brơi thâo pơñen kơ tơlơi. Ơi Adai kiăng ta ƀuh, kiăng ta thâo abih bang bruă. Ƀơi Ơi Adai tŭ yua, ƀơi Ơi Adai ƀu tŭ yua. Tơlơi đaŏ ră anai mơ̆n, či kar kaĭ mơ̆n. Lu tơlơi đaŏ. Đa lĕ ƀuh kâo anai soh Ơi Adai pap mơ̆n. Kâo anai ƀu djơ̆ Ơi Adai pap mơ̆n. Ơi Adai pap mơ̆n, pap ƀah ta pô, Ơi Adai biă mă, Ơi Adai ƀu pap ta ôh. Tơdah ih ƀu ngă, tơdah ih ƀu nao. Anŭn ruai kơ tơlơi đaŏ, Yuan pia kơ đức tin. Lŏn čar ta kar kaĭ mơ̆n, mĕt wa. Brơi ih thâo pơñen ƀuh klă kơ anai. Anăm pơmĭn ôh lŏn čar đôč đač mơ̆n. Đa lĕ kâo ƀu kiăng ôh mă bruă lŏn čar ôh, kâo mă bruă Ơi Adai đôč kâo. Đa ƀu kiăng, đa dŏng ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, kâo thâo đaŏ Ơi Adai đôč, kâo ƀu thâo krăn lŏn ala ôh. Jing tơlơi anŭn yơh pơdjai kơ ñu pô mĕt wa. Tơlơi đaŏ kŏn thâo, lŏn ala kŏn thâo. Pơ ñu mơnuih lŏn ñu ƀu kiăng hơdip hăng lŏn ƀing hơdip, hơdip hăng kơ thâo dih hă. Anŭn kâo ră ruai pap ñe mĕt wa, kâo ƀu djơ̆ ruai kơtang tơ ih ôh, ană tring ah, ƀing hlơi mă bruă asâo Yuan anŭn. Lĕ hlơi mŭt ƀing tơpul Yuan git gai, ƀing ñu hiăp mơsĕ anŭn. Ƀing ih thâo. Wơ̆t tơ ƀơi Mi kar kaĭ. Ƀing mŭt kơ Yuan. Ñu hiăp tơ kơ Yuan pơtô kơ ñu. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni mĕt wa, ană tring ƀuôn sang, ƀuôn taih anih kơbưi. Kâo hơ̆k mơak ih kăp lăng kơ mơi tlaih čun kơ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi đaŏ. Hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai ƀu thâo lăng kơ ñu. Yua anŭn hmâo mơnit mông mơi ruă ruê hlu hlo dơ̆ng. Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.